Une lettre à Madame Ayer, comtesse de Nullbar, en son château de Partout, de la part de Gerici Condé, presse d'ici. Madame, j'ai beau attacher mon cœur avec les rubans de l'angoisse et de la tristesse, mais après si tant d'années, la nostalgie lui a fait mincir. Les nœuds sont défaits, je ne peux plus le retenir et il meurt à petit feu. Avant qu'il s'en aille, je décide de te faire part de son contenu car il t'appartient. Voici, Madame, penchant sur ma fenêtre, mes yeux se perdent vers l'horizon, regardant l'été qui s'achève doucement. Mes souvenirs se dessinent en pensant à l'automne qui viendra avec ses brises pour déshabiller les arbres de leurs feuilles. Pourtant, d'autres feuilles résisteront et attendront l'hiver munis de leurs habits, comme défiant les lois de la nature. Un vent glacial soufflera de temps à autre sur la ville, caressant nos joues, et se fera accompagner, comme toujours, d'une fine pluie. Et les feuilles mortes, sous le poids de nos pieds, feront des gémissements. Fatiguées, elles s'envoleront et se laisseront emporter par le vent. Ainsi, nous saurons vraiment que l'été est bel et bien parti comme ces feuilles qui s'en iront vers un chemin inconnu. L'été qui s'en va en emportant avec lui nos chagrins, notre soleil, nos remords des choses non accomplies, en emportant avec lui un beau souvenir qu'on a laissé sur une plage. Et à cette seconde même, madame, je pense à ce dicton que je n'aime pas trop qui dit les amours d'été restent pour l'été. Une autre saison qui nous sourit, c'est l'automne. Pourtant, tout ne sera pas monotone, car chaque jour, il nous rappellera que l'hiver n'est pas loin. L'automne qui chaque année nous remplit de poussière, de rhume et de la nausée. Pourtant, Pourtant, rien n'est plus beau qu'une promenade dans les bras de celui ou de celle qu'on aime au bord d'un lac en un beau après-midi d'automne. Ah, c'est l'automne. Debout, tout près de ma fenêtre, je dis bonjour à l'automne, madame. Toujours debout penché sur ma fenêtre comme un oiseau blessé, ayant plus confiance en ses ailes. J'ai peur de m'envoler, peur de souffrir, peur d'aimer, peur de m'envoler vers d'autres aventures ou d'autres cœurs. Mes yeux, mes yeux dans le vide, je repense à toi, à nous et à cet après-midi d'automne. À cet après-midi d'automne, tu t'en souviens, où tout était si beau comme cet après-midi-là maintenant. Je nous revois encore comme si c'était hier, toi et moi jouant avec les feuilles sèches qui viennent et qui s'en vont et qui reviennent pour mourir sous nos pieds. Certaines, pour nous taquiner, venaient se coller sur notre visage et dans un éclat de rire, on s'était jeté sur une pile que le jardinier du coin, tu t'en souviens, que le jardinier du coin avait pris tant de peine pour entasser. Et le temps, et le temps pour lui de revenir, tu te rappelles, avec son sac, on avait eu le temps de voler, de savourer, de partager tant de baisers que je garde encore le goût sur mes lèvres.
Arrivant, il nous avait jeté un regard méchant et douteux, nous comme deux enfants ayant la peur au ventre, qui trahissait notre culpabilité, quittant les lieux avec empressement pour nous défendre. On avait accusé le vent. Ah ouais, et moi qui disais au vieillard que c'était le vent qui, qui avait tout balayé. On avait si peur de lui, tu t'en souviens? Et tout en allant sur le chemin qui devrait nous conduire à un motel construit pour les naufragés d'amour comme nous, afin de refroidir ce qui brûlait en nous, que la pluie qui commença à tomber ne pouvait éteindre, mais plutôt augmenter la flamme de nos désirs et nos passions. Sur ce chemin, on riait aux grands éclats. On riait tellement si fort. Et pour se venger de notre accusation, le vent emporta jusqu'à nos oreilles les injures du jardinier. Le jardinier qui nous maudissait de tous les mauvais sorts tout en mangeant son chapeau de rage. Et nous, on riait comme des enfants, on s'éclatait et on courait. Comme tu étais si jolie et comme on s'aimait. Te souviens-tu de cet après-midi d'automne? Je me souviens encore. La nature est toujours fidèle en nous offrant le même décor aujourd'hui. La même brise, ces arbres, ces feuilles sèches, ce banc où nous étions assis. Je revois tes beaux yeux remplis de passion, ton sourire, ton sourire qui m'inspirait à te réciter maladroitement des vers empruntés de ronsard et de montagne que j'essayais de mettre en accord avec le chant des oiseaux qui se sont cachés au haut de ces arbres afin de mieux nous épier. Que de souvenirs, que de souvenirs. Même le jardinier y est encore, tu sais, mais il a beaucoup vieilli. Il est maintenant courbé sous le poids des ans, ramassant les feuilles mortes à la pelle. Et toujours il murmure certaines choses, perdu dans un éternel monologue dont lui seul peut comprendre le sens de ses mots. Mais il y a toujours le nom d'une femme. Il y a toujours le nom d'une femme au milieu de ces mots. Et aussi à chaque fois qu'il prend une pause pour essuyer son front de la sueur qui inonde ses yeux, mélangeant des larmes qu'il essaie toujours de dissimuler. J'ai le oui dire que sa femme lui a trompé avec le laboureur du coin. Mais je ne sais pas. Il faut dire que l'amour, la tromperie, la jalousie et tout le reste du cortège n'épargne pas les âgés. Il est toujours de mauvais poil, tu sais. Ces derniers jours, il répond bonjour à des passants quand il veut bien. L'arbre sur quoi on avait gravé nos initiales est toujours là. Souvent, je reste assis sous ces branches et je passe toujours mes doigts sur les lettres de ton nom comme vouloir te toucher. Et cela me donne la sensation, une impression de sentir ta présence tout près de moi. Malgré ces années, rien n'a changé. Tout est de même. Pourtant, nous ne sommes plus là. Chacun sur une autre voie et nos chemins ne se croisent plus. Chacun sa vie, chacun sa route. Le vent a tout balayé de notre passé, emportant nos serments et notre amour. À l'heure où je t'écris ces lignes, il pleut à verse. Te rappelles-tu comme nous aimions marcher sous la pluie, toi et moi?
Ma passion était toujours d'admirer ton grand sourire, tes yeux cachés sous tes mèches de cheveux mouillés. Ce qui me rendait fou, c'est quand toute trempée ta robe se collait toujours sur ta peau fraîche en laissant entrevoir tes beaux seins, te blottissant contre moi pour te réchauffer toujours quand il pleut. En pensant à tout cela, j'ai chaud et j'ai froid. Une grande passion brûle mon cœur et des larmes inondent mes yeux car il pleut dans mon cœur aussi. Et aujourd'hui, par, par ma fenêtre, je nous revois encore sous cette pluie. Et avec mes doigts, je dessine l'image de ton visage avec cette eau de pluie qui ruisselle sur mes carreaux. Ah, si tu étais là à cet instant, combien tu serais heureuse d'admirer ces deux oiseaux qui viennent tout juste de prendre refuge sous ma fenêtre. Comme ils sont beaux, leurs plumes toutes mouillées, ils s'entraident à chasser l'eau sur leurs ailes qui les empêchent de retrouver leur nid d'amour. Que c'est beau. C'est drôle que nous autres, les humains, on est si différents. On est si différents. Nous sommes si grands et forts, on domine la nature, mais pourtant la vie conjugale, la vie à deux, reste toujours un défi pour nous les hommes. Il faudrait que tu sois là pour regarder comment ces oiseaux mouillés sous la pluie s'entraident avec leur bec, l'un, l'autre. Ils sont si mignons. L'un arrange les plumes de l'autre, ils s'embrassent, se regardent, se frottant l'un contre l'autre. Ils ne se soucient même pas de ma présence. Combien tu serais contente de les admirer, toi qui les aimes tant. Quelle tristesse, mon cœur est angoissé par ton absence. Depuis ton départ, ma vie est monotone. Rien n'est plus comme avant. Pourtant, la nature, comme pour se venger de moi, comme pour se moquer de moi, est toujours pareille avec sa splendeur, ses variables saisons qui me plongent dans les souvenirs. Et tous mes souvenirs ne se dirigent que vers toi, mon amour, que vers toi. Mon amour. Mais à chaque fois que l'automne arrive, mon cœur devient encore beaucoup plus triste et monotone, car c'était notre saison à nous. Ces douces pluies, que tu me manques encore, madame, toi qui étais l'autre moi. Maintenant, je dois t'appeler madame. Qui l'aurait dit, qui l'aurait cru, car à un autre, vers un autre, avec un autre, tu es parti, tu y es. Madame, avant que mes yeux se ferment pour l'éternité, j'aimerais tant te revoir en un après-midi d'automne. En un après-midi d'automne comme cet après-midi-là, j'aimerais tant te revoir pour enfin te chuchoter à l'oreille quelque chose que mon cœur, mon âme n'avait pas eu le temps de te dire et qui se résume en 4 petits mots. Je t'aime, madame.